8'de Sağlık'ta şimdiki konuğumuz kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı operatör doktor Cemal Hacı. Cemal hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim, çok teşekkür ederim. Hoş Sizler geldiniz nasılsınız? Teşekkür ederim. Bugün rinoplasti konuşacağız. Evet. Öncelikle şunu sorarak başlamak istiyorum. Kimler rinoplasti ameliyatı olabilir? Şöyle, rinoplasti aslında estetik bir ameliyat. Kemik gelişimi tamamlanmış herkes bundan memnun değilse olabilir. Ama bunun yanında fonksiyonel problemleri olanlar da rinoplasti olabilir. Aslında bunun tıbbi bir indikasyonu yok. Çünkü herkes burundan rahatsız olabilir, farklı bir burun isteyebilir, yüzüne uygun olmadığını düşünebilir. Biz aslında muayene esnasında hastaların yüzüne uygun olup olmadığını, bu ameliyat sonunda mutlu olup olmayacaklarını, güzellik katıp katmayacağını anlamaya çalışıyoruz. Hocam peki hasta muayeneye geldiğinde kadın olsun erkek olsun muayene ettikten sonra siz hani nefes problemi varsa nefesi de ya da görsel olarak istiyorsa kişi görsel olarak nasıl bir estetik buruna sahip olacağını görebiliyor mu? Şöyle, şimdi sonuçta bir cerrahi yapıyoruz. Evet. Bu cerrahinin belli bir sınırı var, belli bir tekniği var. Her burnun olabileceği bir sınırı var. Biz ameliyat öncesinde, sonrasında hastaların nasıl bir burun yapısı olacağını göstermeye çalışıyoruz. İşte birçok etmen var çünkü hani kimisi çok ütopik isteklerle karşımıza gelebiliyor. Onları ayırt etmek lazım ama mümkün olduğu kadar göstermeye çalışıyoruz. Yani kişinin fotoğrafını çekip sonrasında erişebileceğimiz noktanın sonrası bu level'a gelebiliriz şeklinde gösterebiliyorsunuz. Evet, Doğru mudur? evet. Hatta özel kullandığımız teknikler var. Onlardan da bahsedebilirim. Ama çok Hatta güzel. bahsedelim, bu 3 boyutlu simülasyon diye bir Evet. şey var. Değil mi hocam? Onu biraz açalım Şimdi isterseniz. normalde biz Photoshop yaparken hani hastanın tahmini bir görüntüsünü ortaya çıkartırken sadece yan profilden belki belli açılardan hastanın ameliyat sonrası nasıl bir şekil olacağını tahmini bir görüntüyü gösteriyoruz. Bir de yeni bir uygulamamız var. 3 boyutlu görüntüleme diye. Hastanın belli yerden fotoğrafları çekiliyor. Fotoğraflar çekildikten sonra bir bilgisayar programı bu fotoğrafları birleştiriyor. Biz hastalığı her açıdan görebiliyoruz ve her açıdan simülasyon yapabiliyoruz. Çünkü genelde hastalar karşımıza geldiğinde, muayeneye geldiğinde en çok önden görüntüyü soruyorlar. Biz yandan değişim çok dramatik olduğu için aslında. İnanılmaz farklı görünür yani. Evet. Ama insan yandan nasıl gözükürken 45 derecede nasıl gözükür? Çünkü selfie açısı hep 45 derecedir ya da alttandır. Bunların hepsini 3 boyutlu simülasyonla gösterebiliyoruz. Bu aslında daha önceden kullanılan bir işlem ama çok herkeste olan bir sistem değil. Ama standart herkes şu anki rinoplasti piyasasında herkes ameliyat sonrası yandan bir Photoshop, bir simülasyon gösterir. Bu hastalara demek değildir ki aslında hani sonuçta bir cerrahi yapıyoruz. Aslında bu bir el işçiliğidir. Mükemmel hani tıpkı bu olacak demiyoruz. Çoğu zaman daha güzel oluyor ama bir söz vermek burada oldukça güç. Çünkü tıp biliminde bunu yapmak, bu kesinliği söylemek oldukça güç. Ama hani biz hastamızın bizim ne yapacağını, bizim ne planladığını bilmesini hak ettiğini düşünüyoruz. Onun için simülasyon yapıyoruz. Çok güzel böyle bir konforun olması da, hastanın Evet. önden öngörüyor olması da. Hocam peki ben yakın çevremden, kendim olmadım rinoplastikte, yakın çevremden gördüm, burun estetiği yaptırmış, inanılmaz değişim var sende, ne yaptın diyorum, işte burnum. Ama ödem var diyor. Bu ödem süreci nedir? Yani herkes bir ödem var diyor. 6 aylık mı, 1 aylık mı, 5 aylık mı? Yani bu aslında bir iyileşme süreci. Şöyle düşünün. Daha küçük olacak, biraz ödemliyim şu anda diyorlar Evet. mesela. Birkaç tane etmen var burada. Bir, kişisel etmen çok önemli. İkincisi burun cildi. Burun cildi, bazısının burnuna bakarsınız yani portakal kabuğu gibi bir burnu var. Ameliyat olmadığı zaman düşünün. Genelde erkek burunları biraz daha kalın derilidir. Eğer kalın deriliyse burun cildi, ödemler biraz daha uzun sürer. Eğer ince ciltli bir yapısı varsa, mesela sizin burun yapınız ince ciltli, kemik silüetini görebiliyoruz. Mesela Evet. siz bir rinoplasti ameliyatı olmuş olsanız çok hızlı bir şekilde iyileşeceksiniz. Bunun avantajları var, dezavantajları var. Ödem süresi kalın ciltlide 1 yıla kadar sürebiliyor. Çünkü ödem ilk önce kemik bölgesinden gidiyor.
burası inceldikten sonra burun bölgesi küçülmeye başlıyor. Bir dönemde orantısal olarak daha büyük gözüküyor. Hastalar ekstra, bir de hani rinoplasti sonuçta psikolojik de bir Evet. işlem. Karşındakinin, yani arkadaşlarınızın, eşinizin, dostunuz sizi beğenmesi lazım. Yani eğer beğendiyseniz aslında başarılısınız. Tıbbi olarak başarılısın, herhangi bir problem yok ama hastanın da memnun olması lazım. Birçok şey Kesinlikle. düşünüyoruz. Bir de bu arada eğer kişinin başka yüz ameliyatları da varsa bu rinoplasti ile böyle aynı seansta yapılabilir mi, uygulanabilir mi bu? Tabii. Şimdi sonuçta rinoplasti tekniğinin belli bir limiti var. Ve burnun yüze uyumlu bir hale getirilmesi gerekiyor. Eğer şimdi çok büyük bir burnu var, küçültmemiz gerekiyor. Bunun belli bir limiti var. Hani sonuçta burundan bir cilt çıkartmıyoruz. Cilt çıkartmadığımız için de burnu ne kadar küçültebiliriz? Eğer küçültemiyorsak, çenesi çok gerideyse çenesine yağ enjeksiyonu yapılabilir, dolgu yapılabilir, silikon implant yapılabilir. Bunun yanında elmacık kemiklerini ortaya çıkartabiliriz. Biraz daha üzgün bir bakışı varsa onu düzeltmek için kaş kaldırma, göz estetiği, bunların hepsi birlikte kombine edilebilir. Zaten muhtemelen bu kombine edilen operasyonlardan sonra hasta memnun olacaktır. Çünkü kendisi de o kombine ameliyatlara ihtiyacı olduğunun farkında değil. Aslında biz bu 3 boyutlu simülasyonla da elmacık kemiklerin pozisyonunu gösteriyoruz, çenenin pozisyonunu gösteriyoruz, alının pozisyonunu gösteriyoruz. Eğer ihtiyacı varsa onları da öneriyoruz. Hocam peki burun estetiğine girildiğinde kaş kaldırmayla aynı operasyonda olabiliyor Olabilir. anladığım kadarıyla. Burada operasyon süresi mi sadece uzamış oluyor? O kadar mı yani? Çok büyük bir uzama oluyor mu? Onu da paylaşır mısınız? Yani şöyle, bir rinoplasti ameliyatı yaklaşık 2-2,5 saat Evet. kadar sürer. Bir kaş kaldırma operasyonunda yapılan tekniğe göre 2 saat civarındadır. Yani süre biraz uzar ama hani ben 6-7 saat süren rinoplasti ameliyatlarını da biliyorum. Bu sürenin uzun olması çok önemli değildir aslında. Çünkü cerrahi öncesi planlama, cerrahi ameliyathanedeki planlama da bir vakit kaybettirir bize. Sonrasındaki uyandırma süreci hastalık kişiden kişiye değişir. Yani 2 saat diyoruz bir ameliyat için ama Evet. bunun süresi artı eksi olabilir. Ama hani ameliyat süresi bir gün boyunca sürecek diye bir şey yok. Kombine ameliyatlarda çok uzun zaten ameliyat olmasını biz tercih etmiyoruz. Aslında çoklu işlem bir anda hallolmuş oluyor. Kişinin Evet. yüz ifadesinden rahatsız olduğu her şeye Kesinlikle. müdahale edebiliyorsunuz siz Kesinlikle. kombinlerde. Peki bu kombine cerrahilerde normal hayata dönüşle ilgili ne söyleyebilirsiniz? Kişiler ne zaman hani normal hayata dönebilirler? Yani şöyle, aslında rinoplasti ameliyatı bu kombine ameliyatların içerisinde en meşakkatli olanı. Çünkü bunun içerisinde tamponlar oluyor, bunun dışında tamponlar oluyor. Bunların çıkartılma süresi 1 hafta. 5 gün, 1 hafta, 3 gün. Değişik ekoller var, çok kafanızı karıştırmayacağım. Çok önemli değil, tekniğe göre değişir. Bir haftalık bir nekaat süresi, o da hani yatak istirahatinden bahsetmiyorum ama yani çalışmak isterseniz çok konforlu olmaz tabii ki. 1 haftalık bir süreyi göz önünde bulundurmak lazım. Rinoplasti için bu gereklidir. Kombine ameliyatlarda bu süre uzamıyor. Peki kimler olmamalı veya bu kombine ameliyatları ya da rinoplasti hani ameliyat olmamalı dediğiniz bir Ameliyat grup var mı? olmamalı dediğim tabii ki hani ek hastalıkları çok fazla ise, inanılmaz kötü besleniyorsa. Sonuçta estetik bir işlem yapıyoruz ve bu işlem 1 milimetrenin bile hesabının yapıldığı bir işlem ve siz işlemi yaptıktan sonra vücudun kendi iyileşmesine bırakıyoruz. Bu sürede hastanın da bu cerrahiye yardımcı olması lazım. Bir şeker hastalığı varsa, ek bir rahatsızlığı varsa, bu onda hayati bir risk taşıyorsa tabii ki bu ameliyatı olmamasını öneriyorum. Bir de bunun psikolojik boyutu var. Hastalar ne istediğine tam emin olana kadar bir işlem yaptırmamalı bizce. Biz de bu konuşmalarda, simülasyonlarda aslında bunu göstermeye çalışıyoruz. Hani biz hastaya bir vaatte bulunmuyoruz. Yani ben simülasyonu yaparken hastanın kafasındaki düşüncenin ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Çünkü kadınlar kuaföre gidiyor, saçının nasıl olacağını tarif edemiyor ki burnunun nasıl olacağını nasıl tarif etsin? hocam. Doğru. Simülasyon iyi ki var. Evet, yani en azından beklentileri eşitlemek anlamında Evet, çok en önemli. azından benim daha iyi anlayabilmem açısından benim için faydalı.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim. Ben Çok güzel bir teşekkür sohbet ederim. oldu. Sağ olun. 8'de Sağlık'ta bugün konuğumuz kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı, operatör doktor Cemal Hacı ile rinoplasti ameliyatını, kimlerin rinoplasti adayı olduğunu, ameliyatın sürecini ve sonrasındaki iyileşme sürecini konuştuk. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.